rumah gua. Orang sholat Jumat noh lah, dulu dah. Lo ngapa sih? Biarin dia mah. Lah bukan, Neng, boto cakep, molek anaknya yang cakep. Orang maneng namanya laki, habis sholat Jumat lu ada di rumah. Jangan lu ke rumahnya, kemari. Nggak punya lauk, kemari ke rumahnya minta. Kerjaannya begitu. Ah, punya anak dari perawan begini aja males banget. Emang apa sih nya bagi-bagi rezeki? Bukan boto, gua kagak enak sama laki. Laki lu kan baik banget sama gua. Anak lu urusin. Namanya sholat Jumat mah standby gini di rumah. Jangan nongkrong di rumahnya. Gua kagak enak. Gua kata apa bagaimana kali gua kagak bisa ngajarin jadi orang tua. Begitu. Kapan saya mau kemarin minta launya? Bukan masalah minta launya boto, lu namanya di sana mah udah rumah tangga mau lu makan gesek kek, lu mau makan tempe kek, lu mau makan sambal goam kek. Bodo amat, itu rumah tangga lu. Jangan campur. Saya mah mau enakan dikit di rumahnya makan. Ya emang lu makan ada dandan doang begitu kerjaan lu kagak mau masak sekali. Jadi orang begitu dari perawan orang-orang aja sama orang tua, ogah nyuci ogah, bebenah ogah. Bagaimana coba gua jadi orang tua? Kurang bagaimana?